Te juju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te ecche ekko nuo video lonei loi mui toma idu aro ajil olungi. Bhei bon lok, Sajon Sound Vibes, se channel-ot mane ekko nuo teaser out oye. Tara actually description-ot mane teaser no legon, but jekkene tumi video bo seba 1 minute 10 second, siyotte buji pare last-e coming soon, tar mane teaser ai mane. Jai hok, description-ot je ligi don tara mane iyen teaser gurinei, but main je title age, se title-anot hintu tara no legon, iyan mane teaser gurinei, sen legana tarar uchit age. Te ei video bot mui ekkena guri review gurim, ar ekkena guri mane mui release date to hamakkai gurinei tomare hoi dim, senotte video bo tomare hujuli gorong, video bo ekdom sej obdi hamakkai gurinei seyo. Video bo mujungedi jebar agedi tomare ekka hujuli gurim, je nahi tumi interview series no sede oi, te tomatte mane dol chance, mane dol subide tumi hamakkai gurinei sei pariba. Dangubi Tuhina Chakma, Dangu Hiramoy Chakma, tara dijone singer, tarar interview mane release oye. Tar poredi Dangu Clinton Chakma, je nahi ama Chakma actor, bohut ganot mane te acting gocche, especially te dance gore. Te thik age, ta interview mane tino jone interview mui mane didong, ei video bo description-ot age, tumi hamakkai gurinei seyo goi. Ganno nang olode Juno Porot, thik age? Juno Porot do ene hintu mane redot ona dorkar elo, hintu sik guri do shooting guri no paribo. Jai hok, Juno Porot ganno ekka romantic age. Bhei bon lok, Juno Porot, Juno ole mane sangadik guri romantic oi de ai, karon ret sommagot ba redot jekke pai jane full moon oi, mane adamot especially puro bek andar bana Jun Porot mane indi indi gele mane bari gom lage, monan ekdom santi lage de ai. Jo puron jinis monot ude te, especially romantic feel ejede. Bana bile Chakmatte bile na, no motte na, jiyenu iyot mane Bollywood-ot tumi sei pariba, onyo industry-ot sei pariba. Te gom lakke olode ole tara jorabo, Dangu Sajon Chakma aro Dangubi Monisha Chakma. Tara dujon mane morotto handsome age, milebo mane cute age, beautiful age. Te sen sanga gurinei matching gocche. Te bhei bon lok, je nahi teaser-an ebono song no so, tumi hamakkai gurinei seyo goi. Ei video description-ot ta teaser-an link-an di dim, aro ta se channel-o link-an do di dim. Ekke hoi dong tomare bhei bon lok, full music video bo homole release obo. Te mui hobor peyong full music video bo bile release obo ejette budbare, tar mane 22 tarigot hamakkai gurinei release obo. Timing an siyan hintu siddur hobor no pem, mane binne obo na bille obo, but 22 tarigot release obo gurinei mui hobor peyong. Mui mone gorong ei full music video bo sangadik gurinei dol obo. Tar karon romantic ai, hintu mane regular music-ottun mane ekkena different type, unique style. Ka agedi ba ekbar mane mui review baneyong mane ei channel-ottun, thik age? Te second video mui banaotte. Te tumi hamakkai gurinei seyo goi, gom lagibo, ekkan unique style ai. Hoito mane tomar immediately gom no lage pare, hintu sade sade je gom lage, iyan ekkan nuo style, thik age? Te tomare hujuli gurim hamakkai gurinei mane se channel-o, nuo nuo channel, tare mane subscribe goccho goi, tare help goccho goi, jiddur pare, karon mui to tomare bar bar honge da na, edare no, odare no, bekkunore soman gurinei help gotta oi. Te jai hok, bhei bon lok, ei review ani iddur, te aro lak pebong next video bot, te se komo jonot dore thakko, bye bye, take care. Camera ani sede? De sabe. Ha. Ha.